Сааскы сандал күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, ырыа тула кэпсэтэр ырыалаах ыалдьыттар биэриибитин салгыы ыытабыт. Мария Петровна Абутова-Эверстова аатын сүгэр култуура киинин уус-уран самодеятельностарын кыттыылаахтарын, айар кэлликтииптэрин билиһиннэрэр, үйэтитэр сыаллаах, бэһис төгүлүн тахсар ырыалаах ыалдьыттар бырайыакпыт бүгүҥҥү геройдарын билиһиннэриэҕин, санааларын, кэпсээннэрин, ырыаларын истиэҕин. Бүгүн кимнээх кэлэн ыалдьыттыы олорор эбиттэрий? Ырыаны аргыс оҥостубут, оҕо эрдэхтэриттэн ыллаабыт-туойбут, нэһилиэк араас тэрээһиннэригэр общественнай үлэҕэ мэлдьи кыттар үтүө-мааны дьоммутун билиһиннэрэбит. Икки кыыс тапталлаах ийэтэ, алта сиэн эҕэрдэлээбит эбээтэ, Алгыс, Субатея ырыа бөлөхтөрүн солистката, 80 сыллардааҕыга коммунистическай үлэ ударнига, Дьокуускай куорат Ярославскайдааҕы уокуругун норуот сэбиэтин депутата, Эргис вокальнай-инструментальнай ансамбль солистката, республиканскай, городской ырыа күрэхтэрин лауреата, үлэ бэтэрээнэ Атласова Лидия Яковлевна. Биэс оҕо күн күбэй ийэтэ, аҕыс сиэн эйэҕэс эбээтэ, эҕэрдэ күн сайаара ырыа бөлөхтөрүн солистката, үлэ бэтэрээнэ Слепцова Татьяна Петровна. Үс оҕо истин ийэтэ, түөт сиэн мааны эбээтэ, Субатея, Күндээрэ ырыа бөлөхтөрүн солистката, Араас күрэхтэр, фестиваллар актыыбынай кыттааччыта, доруобуйа харыстабылын туйгуна, үлэ бэтэрээнэ Павлова Анита Ивановна. Үс оҕо амарах аҕата, биэс сиэн болҕомтолоох эһээтэ, Лыгый ырыа бөлөҕүн солиһа, Эргис крестьянскай хаһаайыстыба бэрэссэдээтэлэ, олохтоох администрация иһинэн тэриллибит аҕалар сүбэлэрин чилиэнэ, тыа хаһаайыстыбатын туйгуна, гражданскай килбиэн бочуоттаах знагын хаһаайына, үлэ бэтэрээнэ Федоров Иван Юрьевич. Тыыннаах доҕуһуолунан биэриибитин киэргэтиэҕэ республиканскай международнай күрэхтэр фестиваллар лауреата, Тулагы Киллэм нэһилиэгин хуорун салайааччыта, музыкант, хормейстер Попов Георгий Иванович. Үгэс быһыытынан биэриибитин бастаан ырыаттан саҕалыаҕын. Лидия Яковлевна дьахтар ийэ оруола эһиги дьиэ кэргэҥҥэ оскуолаҕа даҕаны, уопсастыбаҕа даҕаны туох суолталаай? Хайдах оҕолоргутун иитэҕитий? Отой ийэ оҕолоругар учуутал да буолар, повар да буолар, домохозяйка да буолар, уопсайынан барыта ийэ оҕотугар күнэ-ыйа. Онто ол биллэр. Онтон оҕолоргор уопсайынан бу эбэлэрин курдук батаан ыллыыр дьоҕурдаах биир эмит оҕо баар дуу, сиэн дуу? Ото кыргыттарым ыллыыллар только бээлэригэр эрэ. А так маннык сыанаҕа тахсан ыллаабыт сиэним бар, Богдан Решетников диэн. Манна бу Георгийга кэлэн Георгий Ивановичка Георгий Ивановичка дьарыктаммыта. Билэбит. Ону дьэ бэйэн же сиэтин аҕаллаан дьэ. Бэйэм сиэтин аҕалбытым оскуолаҕа үөрэнэ да илик киһини. Кэлэн үчүгэй баатык дьиэбитэх оҕолору кытта хастар. Наһаа музыкальный оҕо дии. Музыкальный. Ылдырын хөбүлүүр. Ол гынан баран билин сааһы буолан ду хайахах ду уже сцена айын тахсар кыбыстар быһалаах. А так дьиэтигэр ыллыыр олох. Ырыаларбын барытын билэр. Хатах кини бэриэт миинээр билбит буолар. Наһаа үчүгэй Ол ата олус үчүгэй талааннаах оҕо буоллаа дии. Уонна уопсайынан кыыһын даҕаны эмиэ талааннаах дии. Кыргыттарым аха улахан кыыс оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан Дворец детства оркестр народных инструментов илдьибитэ. Олох оскуолатын бүтэриэр дылы аан дойдуну биир гына кэрийбиттэрэ Спартака Людмила Спартаковналыын. Артекка да сылдьыбыта детскай лааҕырдарга барытыгар бара сылдьыбыттара. Кыра кыһын буоллаҕына хореографическое училище үөрэммитэ. Васильская. Онтон Лидия Яковлевнаны олус үчүгэйдик өйдүүбүн. Эдэр сылдьан наһаа да кыраһыабай кыыс сүүрэн баран репетицияны сылдьаргын өйдүүбүн. Ити буоллаҕына Эргис вокально-инструментальнай ансамбльга солисткалыыр кэмҥин баһаалыста ахтан аһараргар, онно кимнээх ханнык инструмеҥҥа оонньообуттарай, ким салайааччы этэй? Ити Ырдаахха Ырдаах оҕолор этилэр уолаттар. Мин аймахтарым буолар буолла дии Баһылайыптар. Уонна ким Крылатов Рафаил бар этэ. Ударнайга Петров Дима оонньуур этэ. Гитараларга ким Яша эмиэ оонньуур этэ. Ударнайга Васильев Яков. Бары уопсайынан хатыр этилэр барытын. Ритм гитараҕа? Ритм гитара Костя да оонньуур этэ. Костя Васильев Костя? Васильев Костя. Онно? Васильев Васильев Афоня. Коля, аха, элбэх элбэх этилэр олох. Ата бас гитара самый ыарахан бас гитараҕа Павел оонньуур этэ. Васильев Холмогоров Холмогоров Туохха Синтезаторга ким Рафаил оонньуур этэ. Рафаил Крылатов. Он Крылатов. Костя эмиэ оонньуур этэ. Ну, в основном Рафаил оонньуур этэ. Уонна дьэ Эргис ансамблынан ханна гастроллаабыккытый? Ото в основном, конечно, сырдаахха вечердэри нэһилиэк бырааһынньыктарын ыытар этибит. Тулагыга оонньуур этибит, куоракка киирэн оонньуур этибит. Онно улуустарынан иҥэрдэр этибит. Ото оччотооҕу район буолла. В основном чугас Ол саҕана директорынан Дмитрий Валентин Семеновна Ага, кини үлэлиир Ага, уус-уран салайааччынан Ой, уус-уран Федотова Наталья Кирилловна. Наталья Кирилловна, ага. Это кэнники кэлбитэ. Оксана Большевична Федотова. Ити ити хаана кырдьык вокально-инструментальный Эргис республика барыта билэр ансамбла буолаайдыбыта дии. Сүрдээн улааппыттара. Уонна ити бииргэ төрөөбүт убайдыы бырааттыылар игин түмсэннэр уопсайынан музыкальный уолаттар этилэр. Кеми ононнобут Андреев Славик бар Гитара турбута. Антон ити Эргис ансамблы ким салайбытай? Ох, ким? Васильев Павел Николаевич, да? Ону ким Славик эми тухтур этэ. Вовсенен бары этини бары түмсэн. Түмсэн. Рафаил да Рафаил эми оруола бар. Тол кэнники үөрэнэ киирэн баран кини аха. Хэп. Лидия Яковлевнаттан дьэ биир ырыата истиэххэйин. Саман саскыйын оҕалыгар, сайын күөгэн мусхалыгар, тыҥкыр-лыҥкыр кыталыктыы, хомолон куркумалардыы, Мааны мастар, маҕан мастар, хоҥкуйуоҕай хатыылар, хопто мастар, холуп мастар, үҥкүүһүт хатыҥнар. Хопто мастар, холуп мастар, үҥкүүһүт хатыҥнар. Анита Ивановна биһиги олохтоох кыыспыт, оҕо эрдэҕиттэн тойуксут, оһуохайдьыт, ырыаһыт, үҥкүүһүт быһыытынан биллэр. Анита Ивановна, эһиги оҕо эрдэххититтэн хайдах ырыаһыт буолбуккутун кэпсии түспэккит ээ? Онтон биһиги оҕо эрдэхтэн ыллаан бэйэ буоллааччы. Бу эдьиийбинээн оҕо сылдьан оонньуу ыаллаах оонньуубут, ол ыаллаах оонньооһуммут арааһынай дьэ таһырдьанан иһирдьэнэн оонньоон бэйэ буола ол оонньооһуммут кэнсиэрэ суох ааспат этэ. Скакалканы микрофон оҥосто оҥостобут ыллаан, аһа ол ырыабытыгар кэнсиэрбитигэр били урут баан оҕо барыта школа баанчыктаах ол баанчыктарбытын олох барытын салҕаан-салҕаан бурдук штора занавес оҥостубут покрываланан уонна ол занавеспытыгар буоллаҕына хайы бырааттарбыт балтыларбыт аһа көхтөөх баайдык бары кытталлар онно Петябытын бырааппытын батта Антонов Петяны диэн бырааппытын арыт мөҕөбүт куһаҕаннык биллэрдэҕинэ мөҕүллэр Олох үчүгэй баайдык биллэриэхтээх биһигини. Ол Таня туох Зыкина иһин ырыаларын өссө эбии ыллыырбытын наһаа өйдүүбүт. Маша Маша диэн наһаа үчүгэй балтылаах этибит, хомойуох иһин эрдэ бараахтаабыта бары билэҕит. Ону наһаа да үчүгэйдик Машабыт ыллаан, индийскэй ырыаны батта, наһаа да үчүгэйдик бары олох ыллаан, эн олох били калла-калла-калла-койти, калла-койти, голубой диэн баран дирилин Олох да бу Көрөөччүлэрин кимнээтилэрий дьамла? Дьэ көрөөччүлэрбит элбэх буоллаҕа дьиэ. Арыт ийэлэрбит, аҕаларбыт да көрөллөр, олох ону биһи киһиргии-киһиргии ыллыыбыт. Арыт соседтаргыт боло. Бары эмээххиттэр бээ киирэллэр, эбээлэр бээ киирэллэр, наһаа үөрэллэр. Аһаа, ну биһиги буоллаҕына дьэ онно туох да кылаахпыт диэн тойук да туойа сатыыбыт, оҕолор буоллахпыт чиэ, үчүгэйдик үҥкүүлүүбүт даҕаны, бары дьэ көхтөөх баайдык кэнсиэртиибит дии. Оччоҕуна олох оҕо эрдэххиттэн ити талаанын арыллан инник кэнсиэри интерьер буоллаан дьи. Оҕо тугу оонньууруттан ол онтон суолталаах ээ. Бу кэнники бу киһи туох талаана арыллара. Ол аата эн талаанын олох оҕо эрдэххиттэн арыллыбыт. Аны били эргэ кулуупка клуб сэбиэдиссэйэ Анастасия Андреевна Филиппова эйиин сиэтин таһааран 10 саастаахха Вот, оннук этэ. Ыллатан турардаах дии. Бу мин миигин Анастасия Александровна уончалаахпар олох эргэ кулупка, мас кулупка сиэтэн таһаарарын наһаа өйдүүбүн аны баянынан. Баянист баар этэ. Козлов диэн кырдьаҕас хомойуох иһин аатын өйдөөбөппүн. Аһаа, маннык тайахтаах оҕонньор баар этэ ньучча. Аһаа, ол баяҥҥа оонньообута, ону мин Дорообо сарсыарда диэн ырыаны наһаа үөрэ-көтө ыллаабыппын өйдүүбүн уонна кэлин наһаа улахан куоластааххын диэн Туундара диэн ырыаны ээ диирбин наһаа өйдүүбүн. Ону микрофон баарын олох өйдөөбөппүн. Аһа туох ол оонньуурбутугар точно өйдүүбүн скакалканы наар соһо сылдьар этибит. Онтон оҕо эрдэҕиттэн короннай иһин бии хайа баҕар киһи короннай ырыалардаах буолар. Эн короннай ырыан ханныктар этилэрий? Миэннэрэ короннай ырыам элбэх этэ, ырыа бурдук оскуолаҕа киирэн баран элбэх этэ. Онно элбэх ити Анастасия Варламова оҕо сааһым ырыатын, кэлин бу Манчаары, Тимофей Сметанин тылларыгар, Галина Шахурдела ырыаларын ырыаларын сөбүлүүбүт. Онтон саамай короннайым балыктаах киэһэтэ буолар. Бары билэҕит манна ностальжига эбисээтинэ ыллаталлар, олох бары үөрэ-көтө үҥкүүлүүбүт. Бэйэм даҕаны астынар буолуохтаахпын. Бэйэм наһаа астынабын бу ырыабын уонна бырыалары уонна Уопсайынан, биһиги дьиэ кэргэн оҕолорбунаан, сиэннэрбинээн бу кулуупка олус сыстыгас буолабыт, нэһилиэк кулуубугар. Бу билиҥҥитэ бу биһиги бэйэбит землячкабыт, поэтессабыт Эверстова Мария Петровна Эверстова Обутова кулууба биһигини кини аатын сүгэр буолан биһи бар манна түмсэн наһаа үчүгэйдик билиҥҥээҥҥэ диэри оттон ыллаан-туойан аҕан кэллэхпит дьи араас ансаамбылларбытыгар. Анастасия Варламова мелодиятыгар эн саамай сөбүлүүр ырыан оҕо сааһы истиэххэйин. Сүрүбүт көппүтү кырыдааллары бар, ыһыаҕы туппуту хонуулары бар, сөт үөлээбит көрүүчээбэр, сөрүүкээбит тыалары бар, элбэхтик да эргиллэммин самандала оҥостон, элбэхтик да эргиллэн самандала оҥостон, үс мас бүтүй күрүнүҥү эрибэллэхтэн, сэрибэллэхтэн оҕосам одулуур. Үс мас бүтүй күрүнүҥү эрибэллэхтэн, сэрибэллэхтэн оҕосам одулуур. Оҕо сааһым кырдаалыгар түптэ буруо умарары, тиэргэннэргэ саҥа хойдор, тиититтэргэ ынах мустар, мустук сайдыр саҥата, ол аспыты саната, бостук сайдыр саҥата, ол аспыты санатар. Үс мас бүтэй күрүнүҥү эрибэллээхтэн сирибэллээхтэн оосаан одуулуур. Үс мас бүтэй күрүнүҥү эрибэллээхтэн сирибэллээхтэн оосаан одуулуур. Сүрүбүт көппүт кырыдааллары бар, ылыаҕы туппут хонуулары бар, сөтүөлээбит көлүүчээбэр, сөрүүкээбит тыалары бар, элбэхтик да эргиллэммин самантала оҥостон, элбэхтик да эргиллэммин самантала оҥостон, үс мас бүтэй күрүнүгү эрибиллээхтэн сирибэллээхтэн оҕо саах одуулуур. Үс мас бүтэй күрүнүгү эрибиллээхтэн сирибэллээхтэн оҕо саах одуулуур. Оҕо саах одуулуур. Оҕо саах одуулуур. Нита Ивановна, эһиги дьиэ кэргэн бу Тулай Киллэм нэһилиэгэр саамай активнай позициялаах ыал быһыытынан билэбит. Дьэ, ханна кыттыбыккытый, оҕолоргунаан, сиэннэргинэн, ханнык күрэхтэргэ кыттыыны ылбыккытын кэпсээрэ. Биһиги оттон кырдьык дьиэ кэргэн наһаа кыттабыт элбэҕи. Бу бэйэбит кулууппутугар төрөөбүт бөһүөлэкпитигэр олох кулууп холобура мин бэйэм тус бэйэм оҕо эрдэхпиттэн эттэххэ кулууп иккис дьиэм үлэм курдук. Ыҥырдахтарына аккааһы билбэппин. Наар симиэнэҕэ медсестра буоламмын үлэбэр үлэбин солбуйтара-солбуйтара кэлээччибин. Ол кэмтэн баран сууткалаан үлэлээн иин солбуйсан. Оннук киһи бу барыта биир бөһүөлэккэ бииргэ үөскээбит кыргыттарым буолан Гина Пантелеевна эн эмиэ хайда эрэ дьон көрдөстөхтөрүнэ олох атаан аккаастанабаппын бэйэм билэҕин. Ону элбэх буолла кыттыбыппыт. Мин улахан кыыһым бу Тулагы бэйэ бөһүөлэкпитигэр начальнай класс учуутала, кыра кыыһым буола культура үөрэҕин бүтэрбитэ Лина. Культура үөрэҕин буоллаҕына кыһыл дипломунан бүтэрбитэ, били талааннаах буоламмыт диэбит курдук. Бары этэҥҥэ наһаа үчүгэй үлэлии сылдьаллар улахаттарым. Уолум студион, бу билигин бүтэһик курсугар СПУ-га ньиэп-гаас үөрэҕин бүтэрэн, бүтэрэн эрэр, туох дипломнай үлэтин оҥоро сылдьар. Уолум буоллаҕына, кырдьык эмиэ олох оҕо эрдээттэн ыллыыр этэ эйиэхэҕэ. Аһаа, Жабаранак ансаамбылга, бөлөххө олох элбэхтэ такыйбытын бэйэм билэҕин, олох ыллаан. Ол кэннэ буоллаҕына бэһис кылаастан манна Марина Ильинична уонна кинини Людмила Дмитриевна салайаннар наһаа үөрэр билиҥээҥи оҕом ким боотурдар ансаамбылларын солистара этэ, барабанщиктар наһаа да үчүгэй оҕолорбут улаатан билигин олох бары онтуойдарын да олох көстүүмнэрэ наһаа үчүгэй куоракка аан дойдуну барытын кэрийбиттэрэ Оо, Туймаада ыһыаҕар ол инструменнарын барытын арааһынай сектордарга барытыгар оонньооннор Болгарияҕа, Турцияҕа, элбэх буоллаҕа дии, Польшаҕа, даже Кремлевскай дыбарыска баран, Кремлевскай елкаҕа бараннар оонньообуттара. Аһаа, элбэх дойдуну кэрийбиттэрэ, аһаа, ситиһиилээх баайытык. Онно мин олох махтанабын Марина Ильиничнаҕа уонна бу бэйэбит кыыспытыгар Людмила Дмитриевнаҕа оҕолор Бутун наһаа үчүгэйдик салайан илдьэ сылдьыбыттарыгар уолум билиҥҥээҥи ыла санааччы. Уонна буоллаҕына оттон ыһыахтарга бу кыргыттарым араанай конкурстарга бэйэм эмиэ аны күтүөттэрбитин ыллатабыт. Биир күтүөтүм Виталий Витальевич аһа Григорьев диэн бары бу эмиэ билэҕит кыыспынаан Юлиялыын дуэттыыллар, араас конкурстарга бу Рустам бэлэмниир, эдэрдэр буоллахтара дии. Уонна Линам эмиэ ырыа бөҕөлөөх, били ыллыыр, сөбүлүүр ырыалардаах, үҥкүүлүүллэр даҕаны, билиҥҥин оттон бу барыта сайдыылаах, музыка бөҕө, фонограмма бөҕө. Аха. Онтон ити Анита Ивановна, урукку оҕолор аныгы оҕолордоор туора атыттар, атын туора уратылаахтар дуу, интэриэстэрэ атын дуу, итинэн туох диэн Урукку оҕолордооҕор билиҥҥи оҕолор ураты буоллаҕа дии. Сайдыыралара да улахан, олох киэҥник-куоҥнук көрөллөр олоҕу. Биһиги буоллаттан дьоммут эппитинэн наар үлэҕэ түһүнүү, оттоон, мастаан сайыны быһа урукку олох илиитэн буланы комсомол, пионер, октябренок барыта партия кэмигэр барыта олох оннук бэрээдэк бөҕө. Кинилэр эппиттэринэн барыта кинилэр олох партия этиитинэн биһиги ити онуһу бүтэрэн бараммыт партия комсомол буоламмыт. Бары тутуспутунан комсомольскай путевканан батта фермаҕа үлэлээн Таанньам эмиэ үлэлээн, батта дояркалаан, онно барыта ырыа аргыстаах илдьибиппит. Татьяна Петровналыын иккиэн бу эдьиийгинэн да диэн биир биир эрэ сыл разницалаахтар, игирэ курдук дьоҥҥут. Аха, дьэ бииргэ элбэхтэ ыллаан аҕай кэллэххит дии. Ыллаан. Онон билигин ханнык ырыаны толоробутуй? Биһиги бүгүн олох ыраатта ыллаабыт ырыабытын түөрдүөн түө сылланара түөр ыллаабыт ырыабытын санаан кэлэммит хатыҥҥар чараҥҥа ыллыыл үүммүттэр диэни ыллыыллар аһа хатыҥнар чараҥҥа ыллыыллар диэн ырыабытын ыллыа этибит иһитиннэрэбит Истиэххэйин. Хайҕалла бу сири буланнар хатыннар чараҥҥа бүммүттэр Күнү күнүнэн бараннар киирбитгэ кэли түспүттэр Күнү күнүнэн бараннар киирбитгэ кэли түспүттэр Ол кэмҥэ Эмиэ Тулагы нэһилиэгин олохтооҕо, саамай активнай общественнай үлэҕэ кыттааччыта Федоров Иван Юрьевичка вопрос биэриэхпин баҕарабын. Дьиэ кэргэнин туһунан билиһиннэриэн да, саха ыала хайдах олороҕут, тугунан дьарыктанаҕыт? Биһи дьиэ кэргэнтэн үс оҕолоохпут, биэс сиэннээхпин, икки күтүөттээхпин. Бэйэм баана хаһаайыстыбанан дьарыгырар буоламмын, оҕолорбутун онно сыһыаран үлэлээн, билигин ҥээҥҥэ дылы сүөһүбүтүн, аспытын эспэккэ олоробут. Кэргэним культура үлэһитэ буолан, эмиэ кулуупка күнэ быһа сылдьар. Ол быыга иһин биир кэлэн оҕолоругар даҕаны оҕолоро да кэннитэ суох били туохха тыа хаһаайыстыба сыстыганнар диэн инньэ гынан билиҥҥи түгэҥҥэ бу ыарахан түгэҥҥэ оҕолор биһигини ити үлэҕэ олох бэлэмнэр диэххэ уонна биһигини абыраатылар диэххэ ити ити күтүөтүм кэлэн оттоһо сайыны быһа бииргэ ити улахан үлэ олох тыа хаһаайыстыбата ити ыарахан кэнники кэмҥэ өссө ыараатар ыараан иһэр Онно ити оҕолорбор уонна күтүөттэрбэр махталым угуруох диэххэ. Онтон Иван Юрьевич эдэр ыччаттарга аныгы кэмҥэ тоҕо сүөһү ас туппаттара буолуой итинэн туох дьаһаныгын? Ити мин эмиэ уруккаттан этэр тугум биир сүрүн боппуруос. Бу боппуруоһу оскуола эмиэ этэн турабын. Бу туохха тоҕо биһи оскуолабыт тыа хаһаайыстыбатыгар оҕону ииппэтий диэн. Ону ити Изабелла Сидоровна кэлэн оскуолаҕа хайаан ити боппуруоска улаханнык үлэлээн кэнники ити тугу сайыннарар туһуган кини агрошкола туһуган киирсэн статуһун ылан оскуолаҕа агрошкола диэн аатын иҥэринэн итиннэ оҕолору үлэҕэ угуйан Бу кэлиҥҥи кэмҥэ этиэххэ бу оскуола оҕото үлэлиир буолла диэххэ. Тоҕо диэтэххэ кинилэр билигин бэйэлэрэ туспа бааһыналаахтар, хортуоппуйга сылдьаллар, онно оҕолор эмиэ бэйэлэрэ туох практика да эмиэ сылдьаллар онно. Онно бу манна киирэннэр илиинэн аллара киирэн кытылга оттууллар. Ону Борис Егорович Данилов диэн онно Кыдьаас киһилээхтэр ол киһи от охсорго оҕолору үөрэтэр уонча оҕону киллэрэн. Уонна бэйэлэрэ илиинэн сайыны быһа охсоннор ол кыраабыллаан дьэ билигин үлэҕэ үөрэннилэр диэххэ сөп. Бу Иван Юрьевич күүстээх тыа хаһаайыстыбатын үлэтин кэнниттэн эһиги сынньалаҥҥытыгар ыллыыр идэлээххит. Дьэ, ханнык ырыалары ордук ордорон ыллыыгытый, ханнык мелодистар ырыалара эн сүрэххэр ордук чугастарый? Бу ырыа эйгэтин диэтэххэ мен олох кэнниги эрбитим диэххэ сөп 2009 сыллаахха ити этэргэ дылы бу кулуупка юбилейгэ Анастасия Андреевна ити быраатым ийэ кынна юбилейга онно туран ыллаабытым Онно туран лааҕыппын бу ким Елена Михайловна Готовцева туран буолу тоҕо баккытый диэн дьэ миигин сиэтэн илдьэн Балбаара Егоровна туттаран, ону Балбаара Егоровна миигин сиэтэн аҕалан бу Лангина Пантелеймоновна туттаран, Марианна туттаран Онтон ыла дьэ ити бу ансаамбыл диэннэрин ыллыы киирбитим. Онно олох туох да билбэппин, сулух диэн ох, мээнэ үлүбээр да арайан. Онно үөрэнэн, оттон ыллыахпа лаха баарабын дьигинэ Аны хатаан ыллаабаккабын дьэ бөтө көрөр этим. Онтон дьэ кыра-кыралаан итиидик киэмэн киирэн бу уолаттары ити бииргэ ыллаһан үөрэнэн хайдах хайыыры элбэх туохха конкурстарга манна аһарбыппыт. Онно бу Егор Иванович биһигини үөрэтэн, такыйан, хайдах ыллыыргын, хайдах тугу хайа. Онно наар миигин бу грамотно үөрэтэн дии. Наар иккискэ, үһүскэ туруорар, ону хоото ыллыырба олох мээнэ үлүбээх бара турабын биэрэбэйдээх маннык ыллааччы мэ хатаан суох киһи ыллаабат. Наар иккискэ, үһүскэ үөрэнэ ааппын ону. Онтон тиийдэ наҕыл ырыаларга уопсайынан туох оҕуспун быһыылаах бэйэм оттон Эйиэхэ ордук бассарда. Ордук хайдара Итаат үрдүөн олороммун, ити массыынабын уһун айаҥҥа иин айаннаатахпын наар онно унаарытан хаддар уолунук ырыаларга наар охто хаалта Тракторынан особенно айаннаан иһэн буолуо да? Тракторга даҕаны от охсо сылдьан иин итиирдик. Чэрэ биир сөбүлүүр ырыаҕын көрөөччүлэрбитигэр иһитиннэриэххэ. Ханнык ырыаны толоробут? Билигин. Бэйэм төрдүм Уус Алдан буолан, ол мелодиһын уонна бэйэтэ ырыаһыт Юрий Сивцев суруйбут ырыатын «Оҕо сааһым доҕотторо» диэн ырыаны ыллаан иһитиннэриэм. Истиэххэйин. Оҕо мунньунаспыт кэнчэринэ сытыгар хаһан эрэ сайыһа хаалбыт доҕотторум барахсаттар бүгүн эмиэ сөрдөйбүрэ санаан кэллим эһигини Сыла-сыла сүркөйдөрүн сайылыгым чэгини умнубаппын хаарханын атахпытын сытатарын сып-сыласына хонук сыланньытар абыралы бүгүн эмиэ сөрдө үөрэ санаан кэллим эйигини сыла-сыла күн көйбүрүн сайылыгым чэлгинин. Ол эрэри өрүһү уһун олох суолугар хаһан эрэ сайыһаҕабыт доҕотторум барахсаттар бүгүн эмиэ сырдык санаан кэлим эйигини сыла-сыла күн сайылыгым чэгиним сыла-сыла күн сайылыгым чэгиним. Иван Юрьевич наһаа да үчүгэйдик ыллаатыгыт. Бирээмэ оҕо сааспытын, оҕо эрдэҕинээбитин санаан ыллыбыт. Онтон эһиги бу эдэр ыалларга, эдэр аҕаларга бэйэҕит уже саастаах ыаллар буоллаххыт өр сыл бииргэ Людмила Дмитриевналыын олордугут. Тугу сүбэлиэ этигитий? Тугунан кинилэри дьарыктаныахтарын сүбэлиэ этигитий? Ата билиҥҥи үйэ кырдьык ыарахан, киһи мээнэ ылан эппэт. Онтон үлэ киһини киэргэтэр диэн мээнэ этиллибэт. Урут биһи оттон оҕо эрдэхпититтэн наар окко сылдьан, кырдьаҕастары кытта сылдьан, бу баччааҥҥа да кэллэхпит түллээн ыал буолан. Онон билигин сүбэлиэм этэ, бэйэҕит ханна сылдьаргыт, бултуу, астыы сырыттаргыт оҕолоргутун илдьэ сылдьан үлэҕэ уонна булка балыктааһыҥҥа дьээдьэн талкыйдаххытынан оҕону үөрэниэ этэ. Билиҥҥи үйэ наһаа компьютер, төлөпүөн буолаан олорон хаалаллар. Ону хайаабакка ити быыһыган ити Саха ханна сиэринэн сылдьаргыты, тыаҕа сылдьаргытыгар үлэнэн үлэнэн дьарыгдахха оҕо онно улуһуйан үлэлии, хамсыы үөрэниэ этэ дии саныыбын. Махтал буолун. Онтон еще биир ырыата истиэххэйин Иван Юрьевичтан. Билэр дьонум доҕотторун, биэс бэһиэлэй кыргыттарым, үөрэ даҕаны мини көһөрдүм, үүт көлүйэ ферматыгар, көр хайда курдук көрө көрө күлэ үөрэ мичилиһэ тураллар, көр хайда курдук көрө көрө күлэ үөрэ мичилиһэ тураллар. Тоҕус былазы да буолбатар, тохтообокко Тохтор долгуну суһуоххакар Туйарыма кода буолбатар Туналҕаннаах кудаһака Көрү хайда курдук көрө көрө күлэ үөрэ мичилиһэ тураллар Көрү хайда курдук көрө көрө күлэ үөрэ мичилиһэ тураллар. Хатын буолан наскылдьыһан, хаамылаһан тахсаһанар, сайын күнү сайыһа, сайды-сайды хамсаһала, көрү хайда курдук көрү көрө күлэ үөрэ мичилиһэ тураллар. Көрү хайда курдук көрү көрө күлэ үөрэ мичилиһэ тураллар. Үөрэ мичилиһэ тураллар. Эмиэ Тулагы Киллэм нэһилиэгин олохтооҕо, элбэх ыал улахан кыргыттарыттан биирдэстэрэ Татьяна Петровна, эһиги кими батаҥҥыт бу оҕо эрдэххититтэн ыллыыр талаан эйиэхэ үөскээбитий? Мин кыра эрдэхпиттэн ыллыырбын сөбүлүүбүн. Ийэм буоллаҕына ыллыыр этэ. Олус үчүгэй куоластаах, манна олохтоох дьоннор билэллэр этэ, Илларионова Екатерина Павловнаны. Уонна буллаҕына оскуолаттан быһа оскуолаҕа үөрэнэ дьиэхпититтэн кыра кылаастан бастакы учууталым Слепцова Анна Петровна этэ. Кини бастакы учууталбыт манна туохха Тулагыга үлэлии кэлэн баран биһиги бастакы кылаастар этибит киниэхэ. Первый класстан. Дьэ, онно биһитини ыллатар, үҥкүүлэтэр аҕай этэ. Онтон хайдар ыллыырбын өбүлүүрбүн, ыллыырбын ынырык сөбүлүүр буолбутум. Так, онно ыллаҕына арыы улаатан баран, уже били дьэ туох ааспытыгар манна кулуупка постоянно биһигини бу Аниталыын биһиги балтыбынаан кэнники балтыбын кытары наар дуэттыыр буолбуппут. Кини гитаранан наһаа үчүгэй тыһатар этэ, онно наар дуэтынан мин уопсайынан наар дуэты ыллыыр этим. Туоху сольнай диэн почти оһох кэриэтэ этэ. Кэнники ыллыыр буолбут. Оҕо сылдьан сольнай оһох этэ миэхэ. Наар дуэт Машалыын, Туаниталыын дьэтинник. Дьэ, дуэккытын оччоҕуна истиэхпит билигин. Ханнык ырыаны толороҕут? Валерий Ноев мелодиятыгар «Күөрэгэй». Күөрэгэй, күөх оттон күүс ылан, күөгэйэн үрдүккэ, күөгэйэн тахсаммыт. Дьүөрэйгу, дьүөрэйгу, дириҥии сылдьаҥҥын, күөрэйгу, күөрэйгу, күөрэгэй чыычааҕым, күөрэгэй барахсан. Татьяна Петровнаттан эйигин ырыаҕа уопсайынан ким угуйбутай? Оттон вот Ыллыырбытыгар элбэх киһи буолла дьэ ол учууталбытыттан аҕыллаан онтон ийэлэрбит таллыыллар аһаа эдэр сылдьан эмиэ дуэттыыллар эбит биһиэлэрбит ону биһи кыра буолан биһин улахан өйдөөбөт курдук гынан баран диэн ыллаабыттар оннук уонна бу туохха бу кулуупка Валентина Семеновна заведующийдэрдээх манна эмиэ ол гастролга элбэхтик сылдьыбыппыт. Оо, туох баар бу нам улуу Агит бригаданан Агит элбэхтэ бригаданан эмиэ сылдьыбыппыт диye. элбэхтик сылдьыбыппыт. Да. Онтон уонна бу эҕэрдэ ансамблга ыллыыбыт. Бу Лангина Пантелеймоновна биһигини салайааччынан сылдьар, наһаа үчүгэй биһигини үөрэтэр, үөрэ-көтө кэлэбит олох. Куоратка олоробун, ону куораттан олох специальная репетициялыы диэн олох кэлэбит. Манна манна эрэ буолбакка, за границей Испания Испания дьыппыт, Гран-при Турция, Испания. Онтон туоха куоракка эһиги үлэлии-хамныы сылдьаҕыт. Уопсайынан бэйэн түөрт оҕолооххун, уонна өссө тулаайах хаалбыт оҕону кыра эрдэҕиттэн иитэн улаатыннаран уже аҕыс сиэн эбэтэ буолан олороҕун. Дьэ, оҕолоргуттан биир эмэтэ инник ыллыыр талааннаах, үҥкүүлүүр дуу талааннаах оҕо баар да? Эмиэ ким даҕаны мин курдук чапманнык олох кыттыбат наар дьиэлэригэр оннук үчүгэй ыллыыллар дьигинэн ону олох кистии сылдьар курдуктар ким даҕаны уксубайтаабыт баҕар манна туохтуурбут буолуо баҕар ыллыахтара эбитэ буолуо дуу диибин Онтон эһиги бу эҕэрдэ вокальнай ансамбльга хара маҥнайгыттан саҕаланыаҕыттан ылата кыттаҕыт. Онтон Дьокуускай куоракка көһөн бараҥҥыт, онно атын ансамбльга уже Уже 5 сыл буолбута эмиэ Күн Сайаара диэн билигин ааттаммыппыт, а так уруккута Поющие леди. Ол ансамбльга руководитель Лилия Семеновна Колдовская, он который эмиэ биһиги Ханнык күрэхтэргэ, фестивалларга кыттыбыккытый? Ким Алтын Майдан диэн кыттыбыппыт, онно лауреат буолбуппут. Уонна Атын ол таҥаскытын сапкытын иһин ким аны бэрийэн тикпитэй? Барытын бэйэбит барытын Барытын бэйэҕит полностью уйунан, тиктэн, фасонун иһин барытын Фасонун бэйэбит эмиэ бэйэлэрэ кыргыттар. Манныгын Сүбэнэн биир сүбэнэн. Манныгын тэриэххэ диэн биир швеялаах. Онтон ыллыыр дьарыктан ураты эн өссө ханнык дьарыгы ордорон саамай сөбүлүүр дьарыгын өссө туох баарый? Бэйэм идэбинэн эрэ ас астааччыбын улахан дьарык отто элбэҕин элбэх гынан баран барытын Ас астыыргын туохтаар да ордороҕун. Ыҥырыылаах повар быһыытынан эйигин юбилейдарга, свадьбаларга, төрөөбүт күннэргэ ыҥыраннар астаталлар диye. Татьяна Петровна эйиттэн биир ырыаны күүтэбит. Мин олох оҕо эрдэҕинээҕиттэ ырыаларбытын сөбүлээбит сөбүлээн ыллыыр ырыабыттан саха үҥкүүтүн ыллым. Истэбит. Аркадий Алексеев мелодиялара. Истэбит. Чумпулина дугунур, тундара Алас хотун катыйын, атаға берер юрғын, Нарын нарын чылары, нарын нарын мастары, Бери бери кепсен курду, серетиле сeret курду, Ылыма Сахам сирин кэрэтэ. Подо льдом от стужи прячет Мурит северное море, А у девушки якутки Щеки алые, как зори. Вот идет она по кругу, В ритме четками упруга, И волнуясь и тревожась, Словно песня соловья. Веди белые края, Вновь и вновь приеду я, Чтоб увидеть, как танцует Якутяночка моя. Реки белые края, Вновь и вновь приеду я, Чтоб увидеть, как танцует Якутяночка моя. Татьяна Петровна, эн санааҕар ырыа диэн тугуй? Ырыа диэн миэхэ кырдьык эппиккэ дылы олох аргыһа. Наар ханна сылдьабын да бардыр ырыа олох табыллыбаппын. Даже асастыы тураҥын ыллаан кигинэйэ турар Айаннаан да иһэн ыллааччыбыт. Оннуттан ырыа бу ырыа диэн тугуй диэн вопрос кэнниттэн эйигиттэн өссө биир ырыаны истиэхпитин баҕарабыт. Тугу толороҕут? Биир бу ырыаны ийэбин санааммын ийэ туһунан ырыаны «Милая мама» диэни ыллым. Истиэххэйин эрэ. Мыслях я навещаю домик наш за рекой. Как живешь ты, родная, сыну сердце раскрой. Нежной, ласковой самой письмецо тебе шлю. Мама, милая мама, как тебя я люблю. Я живу на границе, где полярная мгла. Ветер в окна стучится, путь метель замела. Нежной, ласковой самой письмецо тебе шлю. Мама, милая мама, как тебя я люблю. Над твоим изголовьем наклоняешься ты, И смотрю я с любовью на родные черты. Нежной, ласковой самой письмецо тебе шлю. Мама, милая мама, как тебя я люблю. Нежной, ласковой самой письмецо тебе шлю. Мама, милая мама, как тебя я люблю. Уонна дьэ бу кимнээх бэлэмниир эбиттэрий маннык биэриини диэн көрөөччүлэрбит ыйытыктарыгар эппиэттээммит съемочнай бөлөх састаабын кытта билиһиннэриэххэ көрөөччүлэрбитигэр. Устар бөлөхпүт салайааччыта режиссер Игнатьев Максим Пантелеймонович. Режиссер көмөлөһөөччүтэ монтаж үлэтин толорооччу Дмитриева Любовь Владимировна. Тыас уот режиссера Кон Рустам Иванович. Съемочнай павильону тупсарааччы, киэргэтээччи, оператор Андреева Руслана Руслановна. Сценарийы бэлэмнээччилэр, ыытааччылар Бережнева Лангина Пантелеймоновна уонна Харитонова Александра Николаевна. Эп мааҕын эппитим курдук тыыннаах доҕуһуолу толорор музыкант, хормейстер Попов Георгий Иванович. Истин иһирэх эйгэ сылаас сыһыан баар буоллун эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр, чугас доҕотторгутугар, аймахтаргытыгар, бар дьоҥҥутугар. Манан биэриибитин түмүктүүбүт, аныгыс көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэрбит.